Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr mawrdo mq khoertav-anr maqur ler nya-eu garkawv mae. Iqnan tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, iqnan aqdui piluf-eu shiqshaq jir ghawrmawr heu-aq, Miqyaer mirkhanq-anr jawrler nya-eu jeq maqngeur-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq nae-aq, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maqya nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq aqlaf caer baw shawr-eu bawseuv nyaeftaeq taq-euq mae. Caer mar deuq-anr caer jir lafkhoer pi anr-awr, caer khawf deuq-anr-aq, tiqjawr-iq maqmi ir-eu miqdzaq cawqbu lafkhoer bafpuiv-eu mae. Caer caer khawf-aq, parpi khof lef-eu khawf, aqjeq gardanr par coeq ta. Yaciv khawf, aqkuiq aqyaf khawf maqdzaq nya-eu beu tawr. Teumirnae, miqdzaq nae keuqdzae-eu gardanr coeqdzae mae. Jarlif lafkhoer caer khawf laer boftaq-euq aermawf-eu jeq-aq, tsawrhaq heudeuq mae. Jarlif maeqnaeq-eu maeqnan maqcaw tae-aer, Miqyaer dawq maqnarhaq-eu, maqjan-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yawdaef daef-awr khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, jawf duidui-eu jeq mr-eu tsawrhaq hawr-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, Kali-euq mirkhanq hawr-eu Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya urler-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, caer khawf-anr dur-eu mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, caer baw-eu bawseu nae bawshawr dov taq-euq caer mar pyeuf-eu deuq-aq, caer jir-anr pi anr taef-a laer aer-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, Kali-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq tiq ghaq mq khoertav-anr yajawr-eu mae. Caer jir khoer-aq, mq khoertav pyeuf mae. Bawseu nae bawshawr dov-eu caer mar-aq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq khoertav daef ngae, aqcawq nae khaeq-eu gar yadaq-euq mae. Aqcawq nae khaeq-eu gar yadaq-euq, naef murjur jur-eu gar yadaq-euq heujeq-anr aermawf mae. Heujeq-anr yadaq-awr buq-ir law-ir-euq tsawrhaq, bawseu nae bawshawr dov taq-euq caer mar pyeuf-eu mae. Teumirnae, caer jir-anr pi anr taq-euq caer mar-anr durni, mq khoertav mirkhanq lafkhoer yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqdzaq-anr yabaf puiv-eu gardanr maqtsoeq-eu caer khawf pyeuf-eu tsawrhaq heudeuq mae. Aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, pyurshuir myawqganq-anr uqduq tanq gar dur-eu mae. Miqyaer-anr maqtanq, Miqyaer-anr maqpov, pyurshuir-anr taef-aer nuima huiq-awr, yawkhav yawdoer yawcawv yawjawf yawlaf jeq taef-aer mr-eu tsawrhaq deuq-aq, bawseu nae bibaw shawrjaev-awr, miqdzaq-anr bibaf puiv-eu caer khawf deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, gardanr maqtsoeq-eu dawq nae nawmaf-anr tsawrhaq tiq ghaq nae-iq maershuir taqbi shuir tawv. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer ghae-eu jeq baqdanae Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu deuq khoertav Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle taef-a. Khoermirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer ghawqcaev caev-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq Da-euq nymr-anr jawrhar yaganq mae. Ngar nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Jawrhar maqya lawnmr-aq maqya laer ngar nawmaf-anr dawrcoeni aer ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq meuq tiq meuq laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer siqnan tiqnan-anr ghaqnaq naq-eu lof-aer, Miqyaer-euq zaqdeuq gharduq ghaqnaq naq-eu jeq javluf-a siq. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq ghaqnaq naq-eu jeq khoer-anr kharya-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer aqyawf gar mrjir-awr ghaqnaq naq-eu lof-aer, yawqha-euq gar mrjir-awr ghaqnaq ya naq taef-a. Aerkhawf, myavnav-eu jaqyaef dawryaef-eu maqtsaq maqdawr-eu bawq-iq ghae-eu heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-eu khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a laer ngar dzeurlar ngae nae nawmaf-anr aernaeq-eu lof-aer, nymq-mr khawf tiqpov paraer ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefjawf duidui nya-eu tsawrhaq deuq, manqloq jamaw mr-eu tsawrhaq deuq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq, aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq deuq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq, ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu lafkhoer jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq, meuq-eu lafnyir yajawr taef-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae siqyoeq saeq-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Yeqsur irkanr nae dov-ir-awr, lanlan dzer nuir-euq mae. Aqyawf-euq dawqpae uiqlar-eu tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq lafkhoer nuir-ir-awr, tsawrhaq armaf deuq-aq, lanlan dzer yawfluf mae. Aqyawf yawjeq majeq jaqjaq-aer ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqyawf aer-eu, siqyoeq saeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq nae saeq-eu siqyoeq khoer-aq, tiqpav na deuq-aq, garma-anr ga-ir-awr, arjir nae ghovjaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq mae. Mirtsaq maqnaq-eu mirnae, arjiv jirdov lar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, navcar khavlar-awr, arjiv khoerdeuq-anr lawqyaw ngae, cirka maqnaq-eu mirnae, nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq taq-euq mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiqgar ga-ir-awr, siqle lole-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, 100 bymr, tiqpav na deuq-aq, 60 bymr, tiqpav na deuq-aq, 30 bymr siqle-eu mae. Naqbawr khar tsof-eu deuq narhaq-awq laer, tsawrhaq armaf khoerdeuq-anr maeqnaeq-eu mae. Yeqsur nae tsawrhaq armaf mafma-anr maeqnaeq-eu siqyoeq saeq-eu yawjeq majeq dawq khoer oeq dawq-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Tiq, yawbae dawq, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer mirkhanq garkawv maeqgar yagaq-euq khawf, maqghov shaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Khaqyo yawsanr lar-awr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer saeq-anr taq-euq Miqyaer-euq dawq-anr jaqtawf ni yurbyov ghae-eu mae. Khaqyo yawsanr-aq, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer mirkhanq garkawv maeqgar yagaq ngae, yagaq-eu naeq-aer laqkhaq tiq caer khageuf-eu tsawrhaq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf duqcir maqtoeq yif nya-eu mirnae, ghawqmyanrni maqgmq ma-a. Dawq khoerdawq-anr khageuf-eu baqdanae, shaq-eu yanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae, tiqpov taef-aer coq-ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, aqgan-aq, khanqlanr-eu jeq-anr taf-eu mae. Miqyaer dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, shiqshaq jir paw taf-eu garkawv-anr taef-aer sharnoeq-awr, khanqlanr-eu jeq hawr-eu pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu nuima nae bi uvtaeq taq-awr, Miqyaer dawqkawq paw, Miqyaer-euq gar paw maqhuiq maqmanr lar-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Aqgan nae siqyoeq-anr uvtaeq taq-eu lof-aer, aqyawf-euq nuima lafkhoer anr-eu Miqyaer dawqkawq-anr khoerdeuq nae bi uvtaeq taq-euq mirnae, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Oeq jeq tiqjeq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq-anr yagaq ngae, ghovshaw-awr zifdan ni cuvtaeq taq-euq tsawrhaq-anr aermawf mae. Shaq-eu yanq-eu jeq yadaq, khaeq-eu khav-eu jeq yadaq, maeq-eu shuf-eu jeq yadaq, aqcawq muir ja bu ja doer-eu jeq yadaq-eu mae. Naef Saqdaq nae Yawrbav-anr khaeqnaeq-eu lof-aer khaeq-eu jeq-anr yadaq khawf, Miqyaer dawqkawq-anr maqpyaeq dzaeq ni cuvtaeq ziftaq-euq tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Teulof-aer zif-eu tsawrhaq, Miqyaer gar paw huiqlar manrlar-eu mae. Tiqpav na deuq-aq 100 bymr, tiqpav na deuq-aq 60 bymr, tiqpav na deuq-aq 30 bymr siqle mae laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aermawf-eu-aq, mirtsaq muiq-eu mirnae aqjeq ka-eu khawf yawmuiq mae. Teugar durni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dawqpae taq-awr, khar keuvle-eu yabaf yapi-eu shaqyanq yawqjeq navluf-anr daqcoer urcoer-awr ghaqler-eu tsawrhaq khoerghaq mirtsaq mirmuiq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer gar lafkhoer arsiq 100 bymr bisiq le-eu tiq ghaq mae. Ngar Kalizaq ma laer aerkhawf, aqcawq nae khar gheu-euq paw khar pyawr pyawr-ir-eu, narmaer-anr narkaq smr-awr bicanr-euq aqnyoq mawrner lof-aer dur-eu tsawrhaq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq pyeuf mae. Mawrner aqnyoq khoer, khoerhuini anr-eu khawf, narkaq smr-awr tsawrhaqzaq nae khar gheu paw yapyawr-ir-eu mae. Teugar durni, Kalizaq ghawqmya ghaq, saqlaq saqma ghawqmya ghaq, naef Saqdaq-euq narkaq smrcav pyeuf-eu, pyurshuir nae naef Saqdaq nae khar gheu mawf-eu lof-aer bi gheu pyawr ghae-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Yeqsur nae tsawrhaq armaf mafma-anr maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq-aq, khaqlo khoertav jav-eu mirtsaq maqtur-eu mirnae, navcar khavlar nar, khaqlo lanrlar-awr siqyoeq nyoeq-ir kov-ir-eu mae. Aqjeq mirnae nga, dawqdan paw khaqlo anr-eu mirnae, duqcir toeq-iq khar maqya-aer, yanlanr mirnae nyoeq-ir kov-ir-awr yashir-euq mae. Siqyoeq teuduq-anr dur-eu tsawrhaqzaq tiqpav na deuq jawr-eu mae. Miqyaer dawqkawq-anr yagaq ngae, yagaq-eu naeq-aer khageuf-awr, laqkhaq caer khavlef-eu khawf, lafnyir dov-ir nar, aqcawq byawq-eu lur-eu caer-eu byawq gha-eu jeq-anr tanqpuq ngae, murjur jur-eu jeq-anr gar anr-ir-awr, Miqyaer dawqkawq-anr byaerdzae-awr, khoerpaw tawvler-awr, caw tae ghae-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 4, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 9, yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 9-anr keuvni hawsher. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, aqyawf khawf naef Saqdaq nae murjur jur gar yadaq-euq mae. Yeqsur Yorhaq ircuf shawrnaeq-eu ghaq jawrgar ir-awr, ircuf shawr-euq taf nar-aq, Yawsanr Miqyaer nae bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-euq mae. Maqdzaq maqdawr ni 40 nan 40 mir jawrkeuv laf ngae, Yeqsur khawf maeq duidui lar-eu mae. Teungae nan, naef Saqdaq Yeqsur jawrgar oe-awr aer-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq tawr laer aer gar, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Jaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaq yawdaef yadaef nya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae khar dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Heugar mur-euq taef-aer maqghaq ni, naef Saqdaq Yeqsur-anr par sheuqghae-awr, muiq-eu shawr-eu meuq pyeuf-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq gordui dui-eu canr-anr sheuqdav taq-awr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, heugar nae cawq kar sher. Miqyaer nae aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gayaw ni nawq-anr biciq le taef-a laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq jav-eu mae laer aernaeq-eu mae. Dawq heudawq Jaceuq-eu sanqbof 91 yawnyir 11, yawhuiq 91 yawnyir 11 lafkhoer boftaq-euq mae. Yeqsur naeq Saqdaq-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr maqya lawqhaw-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Dawq heudawq Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 16, yawhuiq 6 yawnyir 16 lafkhoer boftaq-euq mae. Smq pov tiqpov heugar nae par sheuqghae-awr, gordui dui-eu gawqjawq-anr sheuqdav lef-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf hawr-eu, mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-anr maeqnaeq-awr aer-eu, Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq laf nar, mirkhanq heu dawqtawvluf ngar nawq-anr bif ma laer naef Saqdaq aernaeq ngae, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer yamr mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Dawq heudawq, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 13, yawhuiq 6 yawnyir 13 lafkhoer boftaq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq byanlarni, aqyawf khoergar jawr-ir-euq jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, aqyawf nae maqya daq haw-euq shaqyanq tiqjeq-iq maqjav-a. 40 nan 40 mir khawf maqjaq ni khawf janq haw-awr, naef Saqdaq murjur jur gar khawf daq haw-awr, aqcawq nae ja bu ja doer-eu diq-eu khov-eu gar khawf daq haw-awr, lafyaq khoertav tafsaef gar keuvni khawf daq haw-euq mae. Aerkhawf, 3 nan 3 mir nar ghofdaef lar-awr, naef Saqdaq-anr ghaqler jir-euq mae. Garkawv heudeuq dawqtawvluf, iqnan aqdui jan-eu tsawrhaq deuq bijawr geuf-eu gharduq mae. Aqdui khoertav shaq-eu jeq keuvle ngae, Yeqsur ngar dzaeq ngaq-euq gharduq arnavni shaqdan naeqlaf-eu nga laer aqdui noeqmawr-awr nuijan yazif mae. Uqshoe yagaq dzeur yaf-euq aqjeq-eu garkawv-a. Shiqshaq jir ghawrmawr nae Miqyaer mirkhanq-anr maqle nya laer aer-eu mae. Teumirnae, saflar ghawrmawr yawshuif nae ya urler mae de. Taq jaceuq, gur jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Sawq lawrnaeq, myav lawrnaeq, laqkhaq tiq tser tsargawr lawrnaeq ma. Yawqghaq navluf gar-awr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrjaq taq. Yawqghaq navluf gar-awr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrjaq taq. Yawqghaq navluf gar-awr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrjaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrjaq taq. Baoq-eu Miqyaer-anr, baoq-eu Yeqsur Kali-anr tsawrjaq taq. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu, hawpar hawnyir aqsiq arluf, jawrsar dovdov-aer maqnar maqgawr ni, aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqnar yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha nuima miqzaq daqmaeq-awq. Iqnan damqtaq-eu zawqdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-eu nuima miqzaq daqmaeq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.